Dankscheen fa horchen no Wäa haft miene Kaunzel wajchjebroacht? Rutjeschekjt un äwasat von Lebenswasser. Dit es een Buak toom praktische Wäaj finjen toom toop en de Kjoakj schaufen. Hia es een Kapitel fa vondoag. Kapitel 8. Wakjsel von eene no bennen jesonnene Jesennunk no eene, waut no buten han jesonnen es. Ekj froag respakjtvoll doano, daut mien Sorj opp mien Bejrafnis too es. Jo, ekj sie een Introvert, oba daut sull nich waut utdoonen, wan ekj ieescht doot sie. Ekj sie en disem een bät framd, oba ekj well eenfach nich haben, daut Menschen no mienen Kjarpa kjikjen sellen un sajen: Am lat soo jeweenlich. Waut bediet daut? Ekj jleew, daut es bloos noch een Wajch om to sajen: Am lat soo doot. Bittscheen, moak daut Sorj too. Ekj well nich jeweenlich loten. Weetst, von Natua ut gonen Mana un Frues nom Doot opp too. Daut es, waut ons vom Sindenfaul aun traft. Christus sien Kjriez vesorjt ons eenen äwanatieelichen Wajch derch Jnod no eewjet Läwen. Oba Doot es von Natua de Wajch fa beid, Menschheit un Kjoakjen. Dit es, woo daut jeweenlich met Kjoakjen jeit. Eene Kjoakj fangt met daut Velangen aun, äare Nobaschoft to erreichen. De Vesaumlunk äare Aunstrenjunk es äwadräwen no buten han jerecht. Doa es een Drief, de Bootschoft von de goode Norecht un de niee Kjoakj no dee to brinjen, waut en de Jäajent sent. Met de Tiet fangen de Aunstrenjungen von de Kjoakj jeweenlich aun no bennen han to dreien. De Deenst es mieeschtens fa de Jlieda. Daut, waut aunjestalt woat, es mieeschtens fa de Jlieda. Daut Jelt woat mieeschtens fa de Jlieda aunjewant. De Tiet von de Leidaschoft es mieeschtens fa de Jlieda. En 5 Joa es de Kjoakj no meist irjent eene Mot 90 Prozent no bennen han jedreit. Weinje Joa verhäa läwd de Kjoakj dän grooten Oppdrach ut. Nu sent dee jezielt opp äare Jemietlichkjeit. Väle Kjoakjen endren von een krauftvolla Kjarpa, waut met dän grooten Oppdrach beschafticht es, to eene relijeese Scheengonsgrupp ooda een Klub. De Jlieda tolen, waut see schuldich sent, un du bäta vesechascht die, daut see schaftich sent un goot bedeent woaren. Jeff an de Programs, waut see wellen. Jeff an de Musikj, waut see wellen. Jeff an de kjliee Fluaren, waut see wellen. Jeff an soone korte Bootschoften, aus see wellen. Jeff an de baste Städen, wua see äare Autos stonen loten kjennen. Un woag die daut nich, opp äare Benkjen ooda Steela to setten. De lokale Kjoakj haft jeendat von gauns fa am no gauns fa sikj. Daut jeit om mie, om mie selfst un ekj. Daut es de Toostaunt, wua de mieeschte Kjoakjen en Amerika vondoag sent. See sent no bennen jezielt un deenen sikj selfst. Jeschaftsmeetings sent foaken een Striet, en de Städ daut Gott sien Jeschaft nojedräwen woat. Un nu west du dise Kjoakj leiden, daut dee endren woat? Wan du aul irjent waut von dit Buak nojegonen best, dan hast du aul waut goode Schräd jemoakt. Du hast Tiet jenomen om to bäden, om Gott siene Krauft un Weisheit to sieekjen, om Endanis entofieren. Du hast de Werkjlichkjeit enjeseenen un hast daut drinjent metjedeelt, daut waut to doonen fält. Du hast aunjefongen, eene iewrije, mettrakjende Grupp to buen. Du hast soogoa aunjefongen, eene Bootschoft von Hopninj un Vision mettodeelen. Un du hast aunjefongen, met waut von de Menschen to haundlen. Oba Endanis woat nich passieren onen aufsechtlich no buten han dreien. Lot mie dit erkjlären. Aule Deele von Leidaschoft fa Endanisse haft bat soo wiet met sennen un sajen to doonen jehaut. Doa es weinich von doonen jewast. Eenfach jesajcht, diene Kjoakj woat woarschienlich nich reed sennen fa Endanisse, bat dee waut Stoopen erfoat, waut no buten han jezielt sent. No buten han jezielt sennen moakt de Jlieda reed fa Endanis. Daut moakt an bie äare ieejne Bedürfnisse verbie kjikjen un äare Nobaschoft un de Welt äare Bedürfnisse to seenen. Daut es soo, aus wan een Vatamensch siene Jesuntheit un Wicht endren well. Hee kaun aul de goode Bieekja un Jesuntheit un Ätenplons läsen. Hee kaun Menschen haben, to woone hee sikj veauntwuaten mott. Hee kaun eene goode Enstalunk haben. Oba soo lang aus hee nich werkjlich aunfangt, kjarpaliche Eewungen to moaken un rajcht to äten, woat hee fat bliewen. Hee mott de ieeschte Stoopen nämen. Un dee Stoopen moaken am reed fa dee Endanis, no waut hee sieekjt, een jesunda Kjarpa. En de näakjste twee Kapitels woa ekj metdeelen, woo Leidasch de Vesaumlunk halpen kjennen, dise ieeschte Stoopen to nämen. De Idee es, von dee Stalunk, wua wie von Natua ut no bennen jezielt sent, no de butajeweenliche Stalunk von no buten jezielt sennen, to gonen. Well wie no vea Doten kjikjen, waut Kjoakjen halpen woat, no buten jezielt to sennen. De no buten jesonnene Leida. West du werkjlich leiden, om en diene Kjoakj Endanisse nentobrinjen? Wan jo, dan motst du selfst een kloaret Biespel von Endanis sennen. Aus du nu een Pastor, Eltesta, Kjoakjaunjestalda ooda een aundra Leida best, du kaust nich Endanisse aunleiden, onen selfst Endanis uttoläwen. Lot mie die een kloaret Biespel jäwen. Ekj leid eene Unjarechtsgrupp von 12 Kjoakjenleidasch. Acht von dise wieren leidende Pastore. See wieren aula en Kjoakjen, waut no bennen jezielt wieren. Ekj jeef de Grupp eene no buten jezielde Oppgow. Ekj velangd, daut see aule Wäakj aufsechtlich wäm to Kjoakj enloden wudden, ooda daut see met an daut Evangelium von Christus metdeelen wudden. See wieren veauntwuatlich, mie aule Wäakj eenen korten E-Mail doaräwa to schriewen. De Foljen äwarauschten mie. Dee äwarauschten mie werkjlich. No een Joa hauden 10 von de 12 Kjoakjen aunjefongen to wausen. Aule acht Kjoakjen, wua de Pastor sikj doafäa veauntwuatlich muak, dee wossen aula. Kjrichst du daut? Gott brukt eene Persoon, een wichtja Leida en 10 Kjoakjen, om sien Jereetschoft to sennen fa Erwakjunk. Eene aundre Rechtunk nämen fangt bie die aun. No buten han jezielt sennen fangt bie die aun. Niee Beläwunk fangt bie die aun. Ooda lot mie biblisch jeneiw sennen. En jieda eene von dise Kjoakjen brukt Gott eenen Mensch aus sien Jereetschoft fa Endanis. Waut kaust du aus Leida doonen, daut june Kjoakj dolla woat no buten han jesonnen sennen? Best du wellich, to wäm veauntwuatlich to sennen, om een Vehoolen to haben, waut met dän grooten Oppdrach to doonen haft? Välmol es Leidaschoft fa Endanisse krakjt soo grundlajent aus daut. De no buten jesonnene Jeltplon. Daut es toom bewundren, waut 2 Stund doonen kjennen, om eene Kjoakj en eene niee Rechtunk en Bewäajunk to brinjen. Cliff, de ieeschta Pastor, wia met John, dän leidenden Pastor, toop, om äwa eene Äwazeijunk, waut hee haud, to vetalen. Kjikj, funk Cliff aun, wie haben väl vetalt äwa waut wie doonen sullen, om de Kjoakj äa Ziel opp dän grooten Oppdrach to saten. Kjeena von ons es froo äwa woo läwloos wie en de latste Tiet sent. De ieeschta Pastor räd wieda. Ekj sie de Kjoakjenaunjestalda, waut fa onsen Jeltplon veauntwuatlich es. Ekj hab deeselwje Äwazeijunk, waut du hast, äwa onse Kjoakj to leiden, no buten han to kjikjen. Oba ekj jleew, daut wie en onsen Jeltplon een Probleem stäakjen haben. Nu wort John oppmoakjsom. Von waut rätst du? fruach John voll Erwartunk. Cliff wees John een kortet Dokument, waut hee toopjestalt haud. Ons gaunza Jeltplon, erinnad Cliff, es 1,1 Million. John nekjkoppt. Oba sitst du dise aundre näajen Nummasch? fruach Cliff, onen no eene Auntwuat to luren. Dit sent veschiedne Aufdeelungen vom Jeltplon, wua wie Kjoakjenjlieda halpen äare Reisen betolen. De gaunze Som es 120.000, mea aus 10 Prozent von ons Jeltplon. Waut? säd John. Hee rubbeld siene Uagen soo, aus wan hee waut sach, waut nich werkjlich doa wia. Daut es krakjt soo aus mie daut jinkj, auntwuad Cliff. Wie sent eene Kjoakj von Menschen von derchschnittlich goode Ennom, wua de mieeschte von onse Jlieda, wan nich aula, äare Reisen goot selfst betolen kjennen. Oba wie haben en onsen Jeltplon Rum jejäft, daut Menschen sikj berajchticht feelen, daut to kjrieen. De Zolen haben sikj en näajen veschiedne Utgowaufdeelungen vestoaken. Nu wia de Pastor uk äwafieet. De Kjoakj wia soo no bennen han jesonnen, daut eent von de jratste Kosten, waut de Kjoakj haud, wia Jelt no Jlieda jäwen, waut daut nich doaraun fäld. John un Cliff deelden dit met daut Finaunskomitee un de Eltestasch met. See veschrocken sikj uk un wieren reed, daut fuats to endren. Oba eena von de elre un weisre Eltestasch rod too un bäd, eene aundre Rechtunk to nämen. Kjikjt, onse Jeschaftsmeeting, waut wie veamol em Joa haben, kjemt en 2 Wäakj opp, säd hee. En de Städ daut wie doa han komen met Plons dit kort auftohacken, well wie eene opne Meeting haben, wua wie de Woarheiten väastalen kjennen un dan Ideeen saumlen, woo wie dit Jelt fa dän grooten Oppdrach wudden aunwanden kjennen. Met dit wieren see sikj aula eenich un see jinjen doamet väawajch. De Jeschaftsmeeting, waut eene opne Meeting heet, feeld sikj oppjebrocht un erwartent. De Kjoakjenjlieda wia verhäa aul jefroacht worden, doaräwa notodenkjen, woo de Kjoakj de Nobaschoft bäta vebinjen un deenen kunn. De Leida vom Finaunskomitee wees, woo väl fa Reismethalp utjejäft worden wia, oba fruach fuats: Waut kunn wie met dit Jelt doonen, om onse Nobaschoft to erreichen? Waut von de Jlieda, waut doa lang jewast wieren, säden, daut dit eene von de baste Meetings wia, waut an docht. Fa 2 Stund dreemd de Vesaumlunk un äwa däm, worden see sikj eenich, woo see daut Jelt brucken wudden. Nich eena haud doaräwa to kloagen, daut see dit Jelt nich mea kjrieen wudden. Een poa Jlieda fruagen, woo de Kjoakj äwahaupt bat disen Punkt jekomen wia, oba see muaken boolt wieda. De Kjoakj äa Jeltplon wort no buten han jezielt. Eene niee Energie jinkj en de Kjoakj to venämen. Eene Uasoak von dise Jeschicht es secha om mettodeelen, woo eene Kjoakj met äa Jeltplon dolla no buten han jesonnen wort. Oba de jratra Punkt es om to wiesen, daut dise Kjoakj boolt waut groote Endanisse moaken wudd. Un kjeena jleewd, daut de Endanisse wudden mäajlich jewast sennen, onen waut to bewiesen von no buten han jesonnen sennen. Un daut wort en eene Jeschaftsmeeting von bloos 2 Stund erreicht. No buten han jesonnen un stoopen. Wie haben de Saj aula jehieet: Menschen woaren nich endren, wan see nich endren wellen. Een bät soo es daut met Kjoakjen uk. Endanis passieet jeweenlich nich, bat de Jlieda positiewen Bewies seenen, daut daut fa de Kjoakj goot es. Dit es de Zwakj fa dise Stoop em Leiden fa Endanisse. Wan eene Kjoakj no buten han jesonnen woat, endat dee secha. Oba daut moakt uk reed fa jratre Endanis, waut lota komen kaun. Hia sullen Aunstrenjungen jemoakt woaren, om stoopwies emma dolla no buten han jesonnen to woaren. Leidasch kjennen bie sacht mea doonen, om dolla no buten han jesonnen to woaren. Eene kjliene Grupp kaun friewellich en de Nobaschoft waut doonen, waut noch kjeenmol ea es jedonen worden. De Eltestasch kjennen sikj daut to Oppgow moaken, een kjlienet Dinkj to doonen, om dolla no buten han jesonnen to woaren. Du sitst, waut ekj meen. Du leitst toonämende Endanisse aun, om de Kjoakj reed to moaken fa jratre Endanisse. No buten han jesonnen un läach henjende Frucht. John Kotter rät en sien Buak Leading Change aun Leidaschoft fa Endanis mank weltliche Menschen von kjliene Jewenste erreichen. Hee sitt daut aus een wichtja Schrett, om eene Organisation no groote Endanisse to leiden. Miene Jedanken sent meist soo, oba mie jefelt daut dolla, daut Biespel von läach henjende Frucht to brucken. Daut schient een kloaret Bilt to wiesen von waut Werkjlichkjeit sennen kunn. De Idee es toonämend to bewiesen, woo de oppkomende Endanis fa de Kjoakj goot sennen woat. De Leida vesieekjt leichtre Sieje fa de Kjoakj to erreichen, un daut woat no jratre un mäajlichawies no schwandre Sieje leiden. Aus ekj en Saint Petersburg, Florida, aus Pastor deend, haud wie eenen Aupelsienenboom opp onsen Väahoff. De Boom wia nich sea groot, oba ekj sie uk nich. En de Aupelsienentiet jinkj ekj meamol eene Aupelsien vom Boom plekjen. Secha plok ekj emma de läach henjende Frucht, wäajen dee aum leichtsten to plekjen wia. Denkj aun de groote Endanis ooda Endanisse, waut en june Kjoakj to moaken fält. Woone läach henjende Frucht kaust du finjen, waut aul een Schrett no dee Endanis opp too es? Wie haben bat soo wiet no toonämende Stoopen von Endanisse jekjikjt, waut oba nich onbedinjt met daut Ziel fa de groote Endanis vebungen sent. De Uasoak von läach henjende Frucht to finjen es, om eenen Schrett noda to komen no dee Endanis, waut du sieekjst. Ekj woa veleicht wäm too dicht bie komen, oba lot mie een Biespel jäwen. Horch goot, waut ekj saj. Mien Ziel es nich entwäda fa ooda jäajen eenen Gottesdeenst aum Sindach zeowes to sennen, oba dit es eene Endanissach, waut foaken no mien Desch kjemt. Eene Kjoakj, waut aum Sindach zemorjes 600 Menschen haud, haud Sindach zeowes 70 Menschen. Daut wia kloa to seenen, daut de Kjoakj doa aus Gaunzet nich mea väa wia. De groote Endanis, waut de Leidaschoft enfieren wull, wia aum Sindach zeowes nich mea eenen Gottesdeenst to haben. Oba onjefäa 200 Menschen wieren lud jäajen de Endanis. Daut bediet, daut väle von dee, waut doa jäajen wieren, äwahaupt nich aun däm Gottesdeenst deelnamen. Oba daut es een aundret Thema. De Leidaschoft von de Kjoakj funk läach henjende Frucht. Em Somma kjeemen doa mau 30 Menschen no dän Owentgottesdeenst. De Leidaschoft schluach väa, en disem Somma fa 10 Wäakj dän Owentgottesdeenst nich to haben. De mieeschte Jlieda wieren met de Idee envestonen. No een Joa kunn de Leidaschoft dän Gottesdeenst fa daut Joa äwa opphieren. Dis Schrett von läach henjende Frucht finjen woat een kloara Schrett, om jratre Endanisse entofieren. Daut es en Werkjlichkjeit soo eene wichtje Sach, daut wie doa em näakjsten Kapitel deepa nenkjikjen woaren. Unjasieekjungs- un Studiafroagen. Woosoo fangen de mieeschte Kjoakjen aun, no bennen han jesonnen to sennen? Jäw waut kloare Biespels von no buten han jesonnene Leidasch em Nieen Testament. Waut es de jratsta Unjascheet tweschen läach henjende Frucht finjen un aundre toonämende Stoopen, om no buten han jesonnen to woaren? Weetst du, woone Aufdeelungen von june Kjoakj äa Jeltplon no buten han jesonnen sent? Dankscheen fa nu daut Buak horchen, Wäa haft miene Kaunzel wajchjedroagen? Rutjeschekjt un äwasat von Lebenswasser. Ekj hop, daut haft die jeholpen, toom praktische Wäaj finjen, toom toop met aundre en de Kjoakj schaufen.